bonantete o Kristo Yesu ndeda Yehova ebedo lasu o dinala motete munana mudi musangi. Amen. Di malalanga o nyola bongwa la midimasu o kalata Yesaya epasi mwatanu na betanu ndena di malangamo malalanga yese epasi yebwaba esele bisodi longe moenge nje omabwano pendutu tutaso misodi eboya na mwaba na lombi nje o mabwa nope ntutu tuta somi sodi wembwa tata no o beno Yesu musu kedi abuli senon kinya wajo gihe senan kinya nabo sangi namu sango wanu kusi mama beya longe yaso musu gedantulu musa gona dolo jita nongi nyabu nyate manme se amabo lawa na o bwemu nyenge teme tata bwamu nyenge sesa mona muta ole yande mosu yese upe naje meya abuli seno ginia wajongi sena ginia nabo sangi namu sango wanu kusi manma beya longe yaso musu gedantulum. Aleluya. Di malam o langa Yesaya bepasi mwatanu na betanu oten etila bena boye binyo bese lumabwe nyongi ya otongwa madiba binyo losiben monipe ya lande mbasi lode ya janda mau na manyongo esibe moni esibe sawa tolambo onyolanje lomanyamseno moni onyolada di simembe nyoloe bowen bebolanyupe onyolada di simulisanei binyo sengane mba ndelomende nyosendubwa
midimanyu mimende jula mapoko, lambe matoi loye namba, sengane na midimanyu mibelunge, na manyoma le mabunde ya na binyo, olele binyo ndeda mba na mba na kakano David. Ombwa na tesemo kambong obosobwa matumba ka mudiedi na mwane da bekombo. Omende bile matumba osibino bekombo besibiwa be mende sula omboango onyola Yehova do balongo na onyola nyabo sangi nya Israel ebanja a busise wa dina. Pulise Yehova oponda a mawele no sobe, bilemo oponda eno bebe. Nya bobe selenge yao, nya pamope mongele mau. Atimbe na Yehova, nde amende bwe ya monde di, aye na lubalasu, ebanja a malakise jita. Ebanja mongele mam, matiti mongele manyu, tomange ya manyu, pe matiti mange ya mam ekwali Yehova. Kana monya samno, etum na wase nikande mange ya mam ma samno, buka mange ya manyu. Mongele mam pe buka mongele manyu. Kana mbua na maiba. Bama uwano omoy, ndiba sitimbe pe oten. Ebetena basopise minyangadu, o wongisemo na pumele pe mbota. Obola musaidi mbolako, nya njaipeda, nikapende emabeno ne alam ebusimba omudumbu. Esimatimba tete, ebetena elondi sempuli mam na dom sepenje na lom nomo obola. Na mbale, lumende jasumwe na munienge, lodiabele na musangu. Midongo na mikondoki, bamende sombi se obo sobwanyu, miele meyidi miesepe mioba masawu. Kukande mi mende pumeye omlopo ma mbutu na ngengele, tendepe omlopo mwabetoa. Nika emende busise Yehova dina na bemo eyemban obundea yena esi manyame. Amen. Bona tete na bona yeye. Bembiala bende kabiala ba de bisiri. Bende ka mwenge. De mwenge mwa mwendi. Mwendi mwa Yehova. Mulumabe tongwe na mutope damudi. Ngena ebola uyende na akwali nje na Yehova akwadino. Akwadi pete nje na Yehova akwadino. Nje na Yehova akwadino ema londa. Kana ala ema kwala nonna. Sima siba. Sibena elonde janda la sibalao. Yene pasakala tipe yende mwendi. Mwendi mwa mbale, mwendi mwa iwiye. Onyola jongisela wanamba. Jongisela tete. Ya esibe mbolo. Ya esibe moni. Ononge dungu. Nga utande udangwange ya bobe seleninge ya. Yehova malakise owa. Ponda edia. Ya jongise di bolabe wawenge. Lipende dongo wanga meno ojalea ebanja osibi midioto ebe. Edo di ponna sula londo. Tomulima mwa londo. Di bembaki na betunge di basu. Yeni pasakalati. Yende mwendi mwasu mwa tobo. Mwendi musebebe na bibel nyese. Edinge dingandola Yehova.
dingende malonde biso tongo yanangia mudi ebanja monde matutele biso opulise bisungedi basu ngedi po o nyola ngedi yese ntopeda mudi eso kwala o mwimba musukan mona mame semina malangwa be mame semina mamale tumbe mamende obusise Yehova dina na bemo eyemba na bundea yena esima nyame amuna tete amuna yeye yete na mulema mongo musengi doila loba ubebele di bayene yala kamwendi mwa kengenge onyola jongise la uwa tonani kaleno pela keye keitenge yen eyala ngedi po onyola ngedi yese e makabe umulema mongo e matimba eyemban nde eyemban ya bundea e matimba eyemban nde eyemban esima nyame na bino binje na ye eyemba lambole na di memba be lambole na di matele ye lambole na di mabise di matimbisele pepenya ebeda njeye na ebela beno obise yene yala matimba yemba nde etimbisele longe penya omotango ya teten na omsusu mongo mo wekedi Yehova luba momene abolewa epolu okasane mo jabea la jongise ubon bawenge na sabangane mo tungana bidangwedi obosangi dena elongi ya mnyenge ya babe na bamembe bene belabu na Kristo Yesu musungera bese amen. Yehova lubala lunge na mabulande wa masoma o nyola yene yala abola wa masoma o nyola nje tenge no wane ya biso mabola wa masoma o nyola ninponda ya tungu ya namo udela mbola tobo tobo umlema matumba longo lese ya tungu ya namo otombi sema meseme na matitika ponda mpuli mongo ponde o madami ye motasunya tete mboa ya awa mudimwa jongise upepele tobo tobo omun mudio mikusa na bana banyuwe na milema mabumuwele uso pisabe na mayibame ya lango ya ombiate mabile uwa ulele nyolango ya awa nyabundea o tete na mwemba weno mubokedi o bangno pedina o lele wa momene o tese imbanango na mote awele ujene na bui jongise usibedi no biso dina bese bawele utingame unje na imakotele babo na wasi iwele ujimba mwimba mongo kamwaye mulu mabe unyolao o dina la Kristo Yesu sangu edube sese jasamenangu batike be bongo botia tatan na tena ubundea amen.